Jewe ikibazo nari mfise, nateguye kugenda kuraba abavyeyi. Nari maze imyaka 3 ntabonana n'abavyeyi biwanje. Ivyo nakoze byose byari byaranse, ndabura ukungene noronka n'itike. Abavyeyi bariyumvira yuko bondungikira itike kugira ntahe muhira, ariko ntivyashoboye kuba vyokunda. Sinashoboye kuba nobemerera kuko nabona yuko menga vyoba ari ibintu bitameze neza. Ndaguma ngaho, ariko Imana irancira inzira, ndashobora kuronka amafaranga nshobora kwiteguramwo kugira nshobore kugenda kubaraba. Ariko aho hose nashobora kwiyumvira yuko nogenda kubaraba, haza harazamwo inzitizi zituma amafaranga ndose nca ndayakoresha ico kibazo. Ariko mu nyuma Imana yarakoze, ndarondera, ndasubira ndaronka ayandi bikunze. Rero ubu niho nari niteguye, ndasaba ikonji ku kazi, barashobora kunyemerera. Ariko buca nzogenda niho nafashwe mw'ijoro, fatwa n'inyota ntari bwigere mbona mu buzima, birambuza kuryama, ndabura amahoro, umubiri urayumbirana mw'ijoro, niryamanye jenyene biranka, ndahakwa guturika mw'ijoro, ntagira n'uwo nganyira mu nzu ya jenyene. Niho bwakeye mu gitondo nsanga umubiri w'iwanje wose wamaze kuba nk'igiti, nta mahoro mfise, sinyeganyega, nta n'ikintu na kimwe nokoze umubiri w'iwanje. Niyumvira ati have ngende kuri église kugira bashobore kuba bonsengera. Bansengeye, maze kwinjira muri biro numvise ubushuhe butagira uko bungana, mbura amahoro mu mubiri w'iwanje, ubushuhe buramfata mpakwa guturika. Aransengera yaho vyanka nyene biranka, ndumva yuko vyanse, ubwenge buca burakatika buragenda, ndabura amahoro, ubwenge bwahise bugenda nk'uko ejo mw'ijoro bwari bwagiye, ntagira n'uwo ntabaza. Ariko niho nashika ngaha bakaca banyakira, bakaca bansengera. Amaboko yafashwe n'ibintu bindya nk'intozi, umubiri wose birandya, ndaribwa, ntangura kumera nk'umuntu nyene yamaze kuva mu mubiri, ubwenge buragenda. Bamaze kunsengera, baransengera, numva akenge karatanguye kugaruka, numva ndatanguye kumera neza nk'uko nari meze. Gusa nibutse agahinda k'iby'iwanje, mpita numva umutima wanje wiyanse, nico gituma mubona menga sinezerewe. Abazimu bategerezwa gupfa mpaka ejo jewe mbonanye n'umuvyeyi wiwanje, mpaka nsubiye kubona bene wacu, kuko natejeje agahinda n'abagenzi banje bakanteza agahinda, nkategwa n'agahinda n'abantu aribo bari kundaba. Bizogenda neza, amen.